Aphrangsi nanglitum pini labangso ladak Doldoli atovar mate nanglitum ladak nangkahumri, kopi athesi nanglitum labangso adim an nangkahumri iklo? To nangli nangkarju ahok lo. Ladak Diphu pen Dhansiri laso kechehelat atovar abang mane hengnopik hengyang lo. Lasi rat atum sungpik lo, la kedam kevang hedi. Aphrang ta nelitum media pen pachini-olo. Sita nonpu arni anta laso Diphu pen Dhansiri adak atovar keheno dak ajok rat atum kesung mane chethan un-edetlo, alam abang la-anlo jo. Bonta gari le pon ta chingthang lok titi. Anke ekeng pen dam puta ekeng pu adon don inghan. Lasi choningrilo, la jitu la PWD in charge council atum aphan ta choningrilo, council chari atum aphan ta. Lasi prapjin pen laso Diphu pen Dhansiri adak laso atovar mesen pen selamji aphansi choningrilo. Lapen ke ladak Dhansiri constituency along EM Tilottama Hasnu, la alangli abang ke anghoi cherai tan amat kam abang klemklepin lapu jo. Alangli amek kejang lok pen Dhansiri arat aphan ta panungkuk. Lasi rat atum abang sungpik la tovar ajoine. Pen alangliphan pa kepahai ajo ale thang avepinlo rat atum ke. Lasi next abang ke rat atum matha nangpo la BJP a EM lo labang ke, Tilottama Hasnu. Lasi alangli akam abang cheklemklepin, pi chohoi lo ne labang ke. Lasi rat atum abang ke aning oiruilo pini arni anta. Te labangso atovar ko-an aningkan pen lo la kebonai tang laso atovar abang? Kopi aningkan ahut lo mate komat atumsi kebonai cheng ma labangso atovar halaso ahut? Laso ahut kebonai abang ke non helang kebonai ke sita la bonai pamemedet lapu jo. Mane atovar abang ke non abang ke la, ta, mane inghan angselo non abang ke. Chehelat do dak lo. Lapulo. Te non labangso aputhak, non la tovar kaselam nangji pu aputhak nang, te komat aphansi nangli mane ardi mane lasi, kethan pon po? Ne choningri lasonlo, council kachari la alanglitum aphansi choningrilo je prapjin pen laso atovar kebonaiji aphan pen rat ake lahai kesung pen pajokji aphan lasi bonai nangpo pusi nelitum abang ke demand lo he. To. Ante aphrangsi nanglitum pini ladak APHLC ahoi pen nanglitum pini ladak la Doldoli atovar nanglitum pini ladak nangkehumri kopi athesi lapen kopi ajoinesi nanglitum ladak nanghumrilo, than thek ta. Lalo, choro-iklo nangli karjupon. Lalo, tovar lake kabonai ni pu kali, alangtum council atum nangbonai nangbonailo, non het jong thakthak lang setame tovar abang non ta henopinlo. Ako dak Diphu bojar pen Dordoli an ke ketibok het kali, helopik lang. Latum kedam kevang kachehelat, latum kesung thepik, school punon osomar kebi kethe school nangdon atum ke kosto pikpik. Anke non ke atovar si heno laplo. Atovar kachehelat si latum sung non son arve kejang, kecham, keche, kechehelat ke latum osomar school kedon atum ke kosto pikpik. Athema osomar atum ke tovar meme pulote kechethon kachevan school ke helo pen siksak o. Lasi tovar abang ke ajat pen non tame lake main highway bina. Direct latum NOGC ladak Jangthu kephur along an pensi patok amklok atovar pule chonghoisi non ke alom movet ke heno dak. Lake tovar kabonai atum aphan setame isi mathadun meme, alom sovet atovar kabonai le ke heno lap ke non ke chehelat masi heno inghan. Anke Dordoli ante dam athai masi ave, inghan te inghan. School kedam kevang, college kevang osomar atum anta kevang kosto pikpik, apen sung pikpik, osomar atum sarpi sarpo hapu pensi han kejor atum punon, thenglang nangkejor atum punon setame kechehelat sungpik lasi. Council achari atum aphan choningri dungi lapulo nelitum la women, APHLC women, Dhansiri women ahin pen setame choningri dun ke lalo. Tovar abang ke lapu bojar, Diphu town bojar pen Dordoli tok an abang ke kaita mesen asonte pu. Athema alanglitum kachehelat kosto piklo, ako helo ta helopik lang bojar pen ke. Lasi tovar abang ke pame iksente choro dunthuji pusi neli ahin pen ningje dun tum. Ante la non labangso ladak constituency, Dhansiri constituency, la Tilottama. Labangso non kikhibom. Alangli ladak tovar aphan pini pina avarsai pilo ma? Pilang ladak tovar pen danglok mi ring Tovar aphan ke pi pute theklong-ikji ilitum kadokave rat atum ta, setame non ke theklongledet ke jo. Alangli ta ningkan thom phli lo kechari longtang sitame atovar si alangli chethek si theklongledet tahai nang, ami alangli methang nang chelarledet de koson lone sitame tovar abang ke nonputa kemesen theklongle, ako alangli development ahin kepon masi ponpe Dordoli non damsi theklongpo. Dordoli chot kalilo, non lapu nelitum tok anta alangli dak Dhansiri area along an ke alangli kahumri dam ta thek athek longle. Ako alangli pini development kepon kevan pu ta thek athek longle, thek long asonte ilitum chethan long athai doji ta non ke avedet ke. Avedet apotsi ke alangli klemkledet apotsi ilitum ta chethan thekthedetlo. Ningjedun athai avedetlo. Lasi alangliphan thot tame choningri thulo he. Alangli development si vanvek ke pulo tangte, la tovar sitame alangli pamesen nangpo. Ako la Dordoli chot kalilo, non la Dordoli pen nangchenglok la highway arep arai kedo atum, arat atum aphan an sitame ring well punon, anke alanglitum lang ahin punon sitame lahai ta langpon nangpo, ta ave puke, non ta ave saide ke. Non si inut banghini atum aphan sanponlo, BJP nangdunlote ring nangpipo, son nangpipo pu pen non kedun rinti atum dur sitame thangnat ta non ta klempipelang, non anta kepipon ta thekdun longlelang. Ante, sir, ison alam, non la kikhibom, la non Tilotama dak Dhansiri constituency pen alanglitum election ahut ke lason tovar me nanglang nangpiji ajaji pu, non election pinidet ke lahai ingsamri labangso aputhak nangli kopilo puipo la non lake khibom Tilotama aphan? Da election aphrang ke alangli ta chechak he. Mane Dhansiri constituency arat aphan ke neli pachingthurji. Lasonsi alangli lamchak do. La election aphrang he. Ante alangli abang akam abang theklongle keklem abang ke. Pen Dhansiri a-area masi vangve amonit. Natong adam juine achehra ta theklongle lapu yo Dhansiri area abang ke. Lasi alangli dobom pulote Dhansiri abang chingthur un-elo. La rat atum kesung apor kesunglo, keduk apor kedukpo. Lasi nelitum ahin pen choningri, alangliphan ke terek phira anu kaprek aphansi pisi meji. Te non nanglitum labangso Tilotama pulo non kikhibom. Alanglitum ke nanglitum ahin pen pudam pulote mane lake vote aphan chot si kepini puan vel pulo alam abang ke. Oh, alangli ke la mane power hunger ave. Kam keklemji amonit kali la Tilotama asno abang ke. Are BJP EM pusi chipu he. Seta akam abang thangta ave. Lapu jo. Mane la vote aphan chotlo. Vote aphan chot alangli abang ke. Akam